Bong! Ayo! Bong! Bong! Nagunsa naman pukahan eh. Ni anak po din. Bong! Tingog gani, Bong? Mutingog pa rin ang bungbong. Bong! Tay, di ka mo tingog ron, Bong. Ikaw gaan kay murag yung buang. Imog yung alugson og patingog ng bungbong. Alagi! Buhang lagi! Gaon sa makahan eh. Mga awat magid ka. Sige, tingog pa! Nay, nabalik kay makawat tireng tinapaan ang kanunay man mi din ginamos? Aw! Maginamos ginang imong ulo ug akong hansakan ning tusikran. Ikaw gaan kay libog kay ka manulte. Ah, libog lagi! Tulasik man ginang mong utok ani ron. Ay kamatay manghulaw naman kag tusek. Pero iuli bidayon ha kay gamiton binang kuya, masuko niya to. Total, kay gayisgot man kag kuya. Asa man din imong kuya nga si Brian? Aw si Ryan. Si Brian? Tuwa to ubos nangahoy. Baling di malasan ning kalakihan eh. Si Brian ra mo guduntak ng tuyo. Nahala. Total kay ikaw ra man ginaahaan eh. Kaning akong sanilas kaoklabon. Maong muhulam ko og rugby. Unsa? Mo olos ko rugby. Unsaon man nimo? Ayaw na lang sig pangutana kay madugay ta. Kuha na naman dritso. Karon dayon? Kanos apa man di kamulihok? Ugma pa? Uklab na ning sanilasa! Ay naman, unsaon din na nimo? Yaw, pagkakutihan! Akong ibulkate anang imong dalunggang pirting bungula! Mao karon dayon! Wah! Ikaw, mau makaha. Ikaw sulutunan eh. Dara oh. O kamulgilig man di kag barbe. Oh, dara oh, dawata gamiton maka nimo. Una di kung gigon nimo! Barbie man ka, ra oh. Iya! Lagi na akong gigon! Yo!